Chibaivek ule tuntuma chuan Zofate Rahbi Lalhmachhuana Zofa ziakhi I hanchiar don tiang chumi ma in like le subscribe khamin lo me sak theu don nia mizo te hian thla tu bul chui konga pomtlak chin chia mumal kan nei lo hle a asoi huai ngama piang in kan thethuk ni mai in alang fo thin kan pi pu te chu chung kwa a ma dilal te theu nung zuin run ra la tangin an ron in zui choka chia wan ron ka na ram thazok zongin thang an ron tla a kumsa ka zariat somni paruk ve la tang khan chen na tur ram havin vai kan zuk run tan ta ni in ria ta ni khothlang lama chia khwate kan zuk na ya Bengal le East India Company ron in zar chho lai vel kha ani awangin kanlal te chia khwa vai ho chu East India Company khan British khwa le tuya an lo ngai si a khwa le tui te chu ven him an lo tum ve si awangin kumsa kha zariat somni paruk atanga sa kha zariat somriat pakwa kumsom ruk pathum se chung kha British nen vai chunga ro rel kanin chuwa siam sei kan nei that ve lo awangin tlom zo ka kan tanga lal zok anekin kan ram min ron chu sakta ani kumsa kha zariat somkwa a chuan British India Emperor a min senglut ve te hian ani kan lal ni le thakara leng thin kha British District Commissioner noya anlawin tulut ta a lal ni to lovin British kutke lek anlo ni ta ani mizo na thak naram zong zong po zom khom tura mala tura chak le fin anom lawa wangin ram pali panga noya anlo then dar sakta a mi nuwaya kan khosa chanta ani Christian na le khathiam na alo lut ve thunga chu chuan na satakin kan nun phung le khothlir atidang lama kan man lai nun tam tak lal le uparo rel na zu le sachen te hut ni wang tha chai le lam le kan hla zong zong te mizo in nei dan te atira phe chuan kor chei le puan chei thlengin kan bana khordeu hlungin sapti dan kan zira kan nun a khor pha na satamai ani ralamwan tu awangin tlangwal ho ral venga zan khotai rek kamen angai to lawa biak in le school an lo dina dan thalo le tangkai lo aral rual chuan engtin emoni tlom ngai na te hoi hom na te taimak na te wai sen na te chel na te le tu hnuai rol na te an hlo tial tiala Christian na enga om lok le a kanin hriat lain kan chung ril nuna kan takna atlatniam na satamei thunga pasal tha mi tlom ngai le taima sumdeng zu in zana a choi moi chin ho aya khan le khathiam le sarkar milian kan lo ngai sang ta a chung le khathiam le sarkar milian te chuan eng chen che in nge kan ram le khutlang ta na hlok na an run thlen ti ngai tua turin lalber emo ho tu emo kan nei to si lo chung khat anga khosa ho thin kha manita na chak ai khorin kan ril ru alo wak dar chanta a nam ni na kan kho hoi a fel hel zota ani indo pui pani na khan Indian National Congress chu antel du lawa indo lai den chenin British kha hong turin quit movement siamin annora keni mizo chuan thei pato pin British kan tran ve thunga Japan laka phe chuan mizo lal ho chuan indo an puang ve a borsap twala Union Jack kumpinu flag kal hwalin rinom na chia an chama indo pui pakhat na le pani na a rinom taka British kan tran pui dan te kha an chiangin Crown Colonia po min hlan an duwa nima sela chu chachila atlak rual khan atla ani lalin lalan singa tlangin tlang sing ve si lo violent tir lai vela lal som ruk lek kha tha zathum lai an lo ni to a tu huna chuan mi pui zo bak lal an lo om ta a labor sarkar lo ding khan Assam tlang mi te chungchang ngai tua turin India Constituent Assembly
India Parliament an ron thena in thurwal lo dewin Assam Sarkar hnuaia bokbowakin kan lut ta ni August ni sompanga sangkha zakwa sumli pasaria India lo independent Mizo Union in an loma Zalen Paul ero chu mitwinen British Hong tur chuan thla thung nungruan lo tak le mani phasial ran chungin ram thara kan pen luta kanin ngei lo nakara thurem tu tur ang simin vai kan la luta tun thlengin chu chuan min lati buai chho ta reng ani zoram chu in soi chha na le in hek na in au el na le in hir hau na rama kan chantir tarwang mai ani hi khovel hun in her chawa changkan na thlipuin min nuaya zirchiang man lovin thil tam tak alo thlenga kan sha chian lo tam tak kan dua mamo lo tam tak kan mamo meka kan khu hei zaw le kan economic in khwang rual lo chuan o na sala min thlung beta kan hruai tu than te po keima ni khovel atanga hlat tak thlir phabik lo an ni awangin a hruai tu ber hawin kan dai pel pheng thung thin mana kan ni na dikna nga in kan ruma dikna chu khoya nge felna chu tu hne na nge rin omna chu khoya tangin nge kan ti a abul tan le na tur keima ni kanin hu mai thin kan rama boral na si alo lenga chu si chu rin hlel na si puyani tu ma kanin ring zo lawa ani po adik chuang lawang ti chang thanin phit kan thoa chura cheng kek lo tur ang chawa thlir lovin namding chuak te lo mandon hi Zofate ta na ala tu apun nung tu hen chuak tu ni itum te sok ang ukhai ole tuntuma chuan khati zong kha kanon chia chwa the ni a ni man nuam mut tui mang tha vek ule